surgo, diiring Jesus au disi. Ndang be mabiar au disi mangalugahon sodungki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon sodungki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i, tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do au, so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi, asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma Inang, mauliate ma Inang, di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma Inang, mauliate ma Inang, toho ma ho pandauna di ngolu ni sude na gelleng on. Muse, daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Hata ma sian boru siangkangan. Kuatkan sikit itu. Selamat jalan. Tinggal. Mauliate ma. Terus rekam itu. Selamat jalan lah buat Mama. Bangga aku punya mama seperti mama ini. 18 tahun tanpa seorang ayah bisa membesarkan kami semua anaknya. Semua dilakukannya, apapun itu pekerjaannya, yang penting anaknya bisa sekolah, makan. Semua dikerjakan buat anaknya. Bangga aku ma punya mama seperti mama. Sai anggiat ma ninna, Mak, boi au manurushon ho ma i. Marminggu pe na burju an. Tu adat pe, Mak. Horas ma, Mak, da tu angka gellengmu. Molo adong kesalahanku, Mak, mangido maaf au. Selamat jalan ma di ho, Mak. Selamat tinggal ma di ho, Mak. Sesuai. Sada ma hatamu, dokter lah. Udah, Mas Saudi. Jadi, molo pribadi sian au, hamuna inong, hamuna seorang tua na burju do hamu, hamuna omak na burju, jala simatua na burju mangadophon hami angka gellengmuna. Molo hamuna memang inong ingkon sitiruon do hamuna sebagai orang tua. Ndang pandang bulu tu hami angka gellengmuna. Jadi inong, di hamuna inong, selamat jalan ma di hamuna, tinggal ma di hami. Songon i ma sian au. Terus. Selamat jalan buat Mama, Mak e. Nggak sanggup lagi aku bilang apa-apa. Udah. Mangido maaf, Mak e, molo seandainya ada salah tu Mak e. Ndang adong be, Mak e, mangurusi au, Mak e. Olo, hot do pangalualuanku tu ho, Mak e. Molo manang mahua pe au, manang tu dia pe ndang be olo tu ho do au, Mak e. Alana ndang malo au mangkatai, Mak e, tu ho, Mak e. Selamat jalan ma ho, Mak e, da. Udah. Satu kali, lain enggak? Udah. Dari cucu ada? Dari cucu ada. Cucu. Ada bilang. Bilang nanti cucu. Udah. Bilang dia yang duluan. Ada Wan, sama sana. Jalan, Opung. Wan. Kalau mau sekolah kan bilang, Wan. Lagi nanti Opung sini. Bilang lah. Bilang lah. Udah? Nah, terus sama Bapak Kanti. Selamat jalan, Mama. Amin. Jadi, au ma, Oma, anakmu si P2 sian abang. Ai na jolo i dokkon ho do tu au. Somba ho amang marhulahula, somba do, Oma. Ulului do hulahulangku manang dia. Laho do tu tano parjalangan, hujumpangi do marga Panjaitan, masuk do Siguduran Panjaitan. Didokkon ho do lului tulang ni bapakmu Pardede na 70, laho do, Oma. Di parjalangan, diboto angka tulang i do berena, bere Surat Malela. Burju do angka tulangki sude. Huingot do podami. Ai marsolhothon ho amang. Ingkon songon bapam na hinan ma ho paradat nimmu. Huboto do turpukku, Oma. Ese ramba na poso dope au, ndang huboto dope mangkatai. Alai molo di paradatan, Oma, huboto do otik manang godangna. Haburjuonmi, Oma, patureture angka ibotongkon. Lak pe songon dia ibotongkon, mulai ma ibotongku Oma si Anti. Omak si Risa, omak si Sindi. Na burju do ho marboru. Huboto do i. Iongkop ho do torus borum. Na jolo au karejo Gunung Tua, hudokkon do tu ho. Ison ma ho tinggal, Omak. Daong. Daong nimmu. Ingkon di jabungku do au sonang. Adong borungku, immu do tu au. Hudokkon do tu ho, Omak. Ndang hubaen ho karejo, catering do hita mangan. Alai ho do pang, Omak. Dibaen ho songon i, ndang na so olo, Omak, i jolongku ho. Hutogion do ho. Alai ingkon i jolo borum do ho, nimmu tu au. Ai songon dokkon bapa na jolo, sidalian na tolu inna. Molo nang sala pe hatangku, Omak, las ramba na poso, Omak. Somba marhulahula, elek mardongan tubu, manat mardongan tubu, elek marboru, i do te. I do dokkon bapa na jolo, elek do au marboru, somba do au marhulahula. Nga laho tu pajumpang au tu uda ni Omak, jumpangi jo nimmu Omak tu Sitorang, laho do tu Sitorang. Hujumpangi sude sahat tu Pakkat. Sidingkalang, mungkin angka iboto on ndang iboto, ompungna isan. Molo au nga hutanda sude sian Omak. Adong do sagoar di au isi si Freddy. Ompung. Sagoar tu au. Apala uda ni Omak. Ompung Derma pe, ma pajumpang au. Ya, songon i pe Omak da. Sai hipas-hipas ma Omak di pardalanan. Denggan au asa boi pature-ture angka ibeberengkon dohot ibotongkon, dohot angka laengkon. Jadi, pangidoanku ma, jangkon ma hami tu tondimi Omak, ate Omak. Sai pasahat ibege Debata ma di hita Omak. Sai lambung ni Debata ma ho Omak. Sonang ma ho di surgo on i. Nga malum be sahitku. Nga las be rohanami. Selamat jalan ma di omakku da ate na burju na lagu. Ai boru ni raja. Songon i tu parumaenmu tu pahompumu, sai anggiat ma martamba pahompumu ate Omak. Tamiangkon ma Omak re. Tangi pe ma ho au Omak ba. Jahat do Omak ba. Sungkun do tu ho na di Sabtu Omak. Oi do borat Omak, ningku do au, boi do Omak. Oi do borat Omak. Oi do lagu, ko dia biga do Omak, do Omak lagu. Omak da. Ari ma Omak, jeda Omak. Inang, aku sebagai parumaenmu, memang kurang banyaknya perbuatanku sama kamu. Cuman lah Inang, kami jauh. Kalau ada apa-apa, tor ditelepon ho do anakmu. Marsahit au, nimmu. Tahe tutu, ba ma baenok nami Inang. Hami dao karejo. Jadi Inang, na ari Sabtu i ro do hami. Didok ho mamboan boras, diboan hami do boras Inang. Ndang i. Jadi mulak, ndang mulak dope hami sian huta Samosir, nga adong beritana kritis so. Naeng lo monding inna, tapi nga monding, tapi ndang sanga monding be. Baru piga jom nai, bah nga monding omak i, bah tahe tutu. Ba do on ningku tu bapak si Wahyu. Toe ma. Hita do adopi ma jo bangke ni tulang on, naeng ro nama sian Surabaya inna. Ro ma hami Inang, ndang marari be hami Inang. Borngin hami sahat tor pagi tuson. Nga loja be hami Inang. Jadi hami anakmu, dohot pompum, dohot au parumaenmu, bah, mengucapkan selamat jalan lah Inang da. Bah, semoga lah Inang diterima di sisi Tuhan. Ke surga lah ho Inang ya. Gak ada terbalaskan kami Inang kebaikanmu. Kami memang kurang sama Inang. Tapi macam mana lah, begitulah dulu perbuatan kami Inang ya. Semoga sahala Inang ya, bawa rezeki lah sama kami, biar bisa kami langsung membuat jabu-jabu Inang da. Ramoti do tondim. Tangiangkon ma inang da, salam. Ase horas-horas hami pardalanan annon mulak sogot. Ase boi hami sehat-sehat. Inang da. Boti ma. Oke. Mana siapa tuh? Nanti lah si Anti, si Anti mewakili. Ini si Anti dulu, si Anti mana? Oh, baru si Nana. Nah, bawa Nanti. Aku ndak mengkalai aku, bahkan melebihi dari orang tuaku sendiri. Lampiaskan semua. Lampiaskan. Salahnya aku, Pung. Maaf lah aku ya, Pung, atas kelakuanku selama ini yang baik, baik sama Pung ya, Pung. Semoga senang waktu di sana. Semoga senang waktu. Semoga sehat selalu di sana ya, Pung. Berkati kami, Pung. Berkatilah kami. Berkatilah kami sini. Maaf kami ya, Pung. Nggak baik kami selama ini di Lombok, Pung. Dengar kabar Opung ini, baru kami di sini, Pung. Minta maaf ya, Pung. Minta gantikan kakak sama Bang. Selamat jalan ya, Pung. Semoga kami nanti pulang juga selamat. Sehat, panjang umur. Mudahkan rezeki kami ya, Pung, di rantau sana. Itu juga semua yang ada di sini, Pung. Minta maaf kami semua sama Pung. Semua cucuku minta maaf sama Pung. Yang hadir maupun nggak hadir. Selamat jalan ya, Pung. Senang di surga ya, Pung. Jangan main ngajari-ajari ya, berbuat. Alana do ro anggim. Ya, kan? Jadi, alana do ison nuaeng amang ni anakta dohot borunta on dison. Jadi ho manang sibege ho pe nuaeng i, angka hata ni borunta i do, angka pahompunta i do, anakta i. Ba. Asa aha horas-horas ma hata da. Jadi do sidohononku di hamuna angka borungku. Jadi da. Di hamu angka borungku dohot di anakku. Ba, tung pe na songon on omak on, parlaho ni omak on. Unang sai tarilului hamu angka borungku da, da. Dohot songon i da di halakku da. Nang songon i angka ianakku. Ianakku na dua dohot nasida parumaen. Nang dohot di ho, Puang. Ba. Marlambok pusupusuna aha ma hamu, Puang. Pajuaju angka ibotom on. Manang songon dia pe angka ibotom on nuaeng dohot angka beberem on dohot berem on da. Alana hamu do na matean ina. Anggo angka ibotom on, ndang matean ina on, ndang matean ama on. Hamu do amana, hamu do inana. Da inang da, boru Siarabe da. Hamu do inangna. Jadi sabar hamu inang. Songon dia pe angka pangalaho ni adamuna on, anju hamu inang da. Ima. Jadi nga tulus be roha ni natuatua on be maninggalhon hita. Sai horas-horas ma imana. Selamat jalan ma di imana. Ate kak da. Tung pe so boi ro nang anggim, ahu sahat do ro ho da. Sai tamiangkon ma. Salam i ma na mangko salam, asa sehat anggim i da. Na marsahit do anggim. Songon i ma. Iya. Jadi asa tatutup. Sarat marende hita sahat, antong so martamiang. Ingkon Jesus do donganku, ingkon Jesus do donganku, ingkon Jesus do. Sahalakku lilu do. Rap hon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Rap hon Jesus ahu disi. Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Tatutup ma, tapasada ma rohanta, martamiang ma hita. I do tutu ale Jesus Tuhannami, ingkon Ho do dongannami, asa unang lilu hami di pardalanan ni ngolunami on. Tung pe ro angka na masa di tongatonga ni ngolunami, huboto hami do ale Tuhan sian haporseaonnami na saotik i. Naung sian pamotoanmu do i sian habangsami. Tuhan, marpungu hami keluarga di bagas ni inangnami naung jumolo saur matua on. Dohot angka pinomparna di bagasan tingki on, di naung nialapmu inangnami on Tuhan. Sian tongatonga ni keluarga on, sian tongatonga ni keluarganami. Jala mardalan do ale Tuhan adat habatahonnami na pinungka ni ompunami sijolo tutu i. Maradophon angka dongan sahuta nang hulahulanami di bagasan sadari on. Tuhan, marpangidoan hami tu Ho, patiur ma sahat na denggan ale Tuhan. Lehon ma damem na sumurung i di tongatonga ni ulaonnami di parsaurmatuaon ni inangnami on. Asa anggiat boi mardalan di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i ale Tuhan. Sian na mamungka sahat tu na mangujungi di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. On ma saluhutna angka pinompar ni inangnami on ale Tuhan. Naung masipasisahan dosa rap dohot angka ianakhonna ale Tuhan. Di angka na so singkop pe dison angka di tano parserahan i, ramoti jala dongani ma tongtong. Asa tu angka na ro Tuhan boi saluhutna pinompar ni inangnami on pajumpang bohi di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. O Tuhan Debatanami, godang dope angka keluarganami, pamilinami, sisolhotnami, angka hulahulanami naeng ro mandapothon hami marhite acaranami di bagasan sadari on. Pataru nasida di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Asa anggiat boi pajumpang ale Tuhan rap mangula ulaonnami hombar tu asi dohot holong ni roham. Nang gomparan ni angka, gomparan ni inangnami on pe ale Tuhan tu Ho ma hupasahat hami. Asa Ho ma na mangalehon penghiburan di nasida. Padaonmu nasa parsahiton, padaonmu nasa parmaraan sian tongatonga ni ngolu nasida. Asa marhahipason saluhutna nasida ale Tuhan. Jala tambaon ma angka rejeki di angka ianakhon ni natuanami on ale Tuhan. Asa marhite i ma ale Tuhan di balik ni sitaonon on, mananda nasida di holongmu dohot di damem, nang di asi ni roham di tongatonga ni keluarga on. Antong na pos rohanami Tuhan, di ulaonnami di bagasan sadari on, tu Ho ma hupasahat hami. Sesa dosanami na godang i asa talup hami hombar ni pasupasum, tamba nang pinasahat di tongatonga ni ngolunami. Tarlumobi ale Tuhan, andorang di ngoluna inangnami on, ndang tarbahen songon dosa pangalaosionna ale Tuhan. Maradophon hami sesama hami manusia manang na jolma na tinompam. Tarlumobi ma maradophon Ho, sesa i Tuhan, asa unang i mangambati inangnami on, gabe dohot partohap di hau pinorsilang naung pinaradem. Antong na pos do rohanami Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami nasa ulaonnami dohot ngolunami di bagasan sadari on sahat tu angka ari na naeng ro i. Hupasahat hami Tuhan tamiangnami on tu Ho, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama i, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na tongtong mangaramoti dohot mandongani hita, tingki on hot ma tahe ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita saluhutna. Tuhan Jesus do. dan nani ae. Bikin tenaga. Masuk, masuk satu orang. Pelan. Itu dikeluarkan dulu, dikeluarkan. Iya. Jadi bangku, apa, tempat tidur. Oke. Oke. Di surga do ale-aleta na burju do hasitutu. Ndang piga di banua tonga donganta na tongtong burju. Ndang piga di banua tonga donganta na tongtong burju. Antong tabaen ma Jesus i tongtong ale-aleta i. Antong tabaen ma Jesus i tongtong ale-aleta i. O Jesus, ale-alenami, sai tiop tangannami be. O Jesus, ale-alenami, sai tiop tangannami be. Tongtong rajai ma rohanami, tu surgo togu hami be. Tongtong rajai ma rohanami, tu surgo togu hami be. Disi ma hot parsaoran i saleleng ni lelengna i. Disi ma hot parsaoran i saleleng ni lelengna i. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, di manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari on. Di na ro do hami ale Tuhan, parhalado di tonga-tonga ni huriaMi. Rap dohot angka hula-hula, tulang, dohot sude nang dongan sahuta. Di tonga ni bagas on, i ma na patupahon ulaon mompo, parmompoon, inanami, Ompu Ria boru Panjaitan nang pos tanggang di jolonami. Tuhan, di bagasan manogot on, tung so tarula hami do angka ulaon i molo so jolo Ho Tuhan na mandongani hami. Songon i ma na pinangido ni hasuhuton marga Pasaribu di bagasan manogot on, asa denggan pardalanan ni ulaon i, sian na mamungka sahat tu na paborhat pe na parsatongkinan i, dipasahat nasida tu tonga-tonga ni huria. Alani i ale Tuhan, pasu-pasu ma parsaorannami di ulaon parmompoon nami na sarupa on. Jala naeng pasahatonnami ma hataMi Tuhan di manogot on. Alani Tuhan, asi rohaM, pasingkop pangantusion di hataMi di sude angka pomparan ni inanami na sarupa on. Asa marhite hataMi Tuhan, mangolu nasida tongtong marpanghirimon holan tu Ho. Marsangap Ho Tuhan di ulaonnami di manogot on. Mauliate ma. Amen. Di hamu keluarga besar Ompu Ria boru Panjaitan, secara khusus tu angka pinomparna na nuaeng na huboan hami dison, dohot angka sisolhot. Hata ni Debata na naeng siparangehononmuna, sitangihononmuna, siulahononmuna di ulaon parmompoon ni natuatuanta on, huboan hami sian Psalmen 133 ayat 1. Jempek do ayat on, alai mengandung makna na sangat berarti dohot mendalam. Paratitihon hamu, unang holan manangi-nangi hamu. Jala ulahon hamu. Didok disi, ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Di bahasa Indonesia didok, sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Hubuat hami ayat on, na marpanatap do hami saleleng on uju mangolu natuatua on. Songon na ro hami parhalado tu tonga ni bagasmuna on na di ari na salpu. Hundul perkeluargaan i dibereng hami. Ndang adong hamu na patuduhon holong na marnatorasi. Dung mauliate songon on natuatua on, robe ma hamu. Nami tuan di Bangarna dari Hutong. Dison hita, Puang, anggia. Gabe, gabe, ketua. Pandokmu ma tandokku, pandokmu ma pandokku. Gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas tutu. Di hami na marhahamaranggi angka tulangmuna. Baen hita, Puang. Ima. Sama tutu jolo. Baru doa. Gabe ma jala horas di hita saluhutna, mauliate ma di Debata, mauliate ma di Tuhan. Di hamu, parjolo na tu pikiranku, torus pikir do. Bah, ai na so hea do angka berengkon do iba berengkon. Manopot omakna i tu ngoluna. I sungkun-sungkun na balga do sabotulna i. Alai hamu ma mangalusi bagas rohamuna be. Jadi on, sipasahaton nami tuson ulos parsirangan. Jadi pangidoan nami tu hamuna. Ulos parsirangan on sian hami tulangmuna. Asa tong dilehon Debata di hamuna bere nami, boru, ibebere, ibebere baoa. Sada ni roha di hamuna. Dilehon Debata ma mompo ma na uli, mompo ma na denggan di hamuna, di pudi ni ari ni saur matua ni iboto nami on. Pangidoan nami muse, sada ni rohamuna i na marhahamaranggi, na mariboto. Molo hubereng umurmuna, nga denggan-dengganna. Holan tuari dipaboa pahompu sian ni on, edam on, hupingkiri do tong. I ma songon na hudokkon nangkin, i ma leleng na hape. Songon i ma umur ni ibotongki na saleleng on, na i dia do nuaeng angka berengki, Tuhan. Alai i ma da i, Tuhan, di hamu bere nami. Jadi asa botoonmuna tong, pangidoan nami tu Tuhan Debata, molo laho hamu tu ginjang, sai dapotan aek mual tio ma hamuna. Molo turun hamu tu toru, sai dapotan angka pamagandalon ma di hamuna tu joloan ni ari on, lehon ni Debata tu hamuna bere nami, ibebere nami. Songon i nang pomparanmuna on. Songon i parsitua-tua nangkin, nga didokkon dongan sahuta nangkin. Balga inna tiang ni ruma, balgaan tiang ni sopo. Sai gabe ma hamu di bere nami, boru nami. Angka naposo, gabean ma hamu angka pimparanna angka naposo. Ima tutu. Jadi pasahat hami ma on, baen hamu ma on. Ulos saput, manaputi na uli, manaputi na denggan ma on di hamu pomparan ni iboto nami on. Ulos parpudi, na manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu hamuna saluhutna. Sai dapot ma angka na denggan i tu hamu ni Debata, dapot ma angka tubu mangolu-ngolumuna. Di dia pe hamu dipasahat Tuhan i di pangarantoan ni masing-masing. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, songon i ma di hamu hasuhuton. Mauliate ma tutu parjolo lalu tu Tuhan Debata di basa i. Di siala denggan ni basa i, Di sian angka berengku, ro do hami tulang, au ma apana, tulang ni bapakna. Arga do hamu di hami. Molo hutehu-tehu do hami sian na jolo, diboto tu hamu, memang bodo saksi. Na burju do iboto hamu do kene. Pature-ture do hamu sian na metmet sahat tu na magodang. Dung magodang, memang dipanteki hurang do memang hamu do memang tu iboto. So tung au hamu, molo tung pe hudokkon anakku tu hamu. Pas dung i songon na didokkon ni amang pangula di uli. Jadi, na hudokkon tu hamu angka beberengku, asa songon na nidok ni situa-tua. Roha, mauliate di Tuhan denggan sude pardenggan ni adat mompo di namboru di iboto nami on. I ma tutu, ditamba ma saotik di hamuna pinompar ni ibotongkon. Au memang leleng do mananda ito on, tingki mangolu pe lae na jolo. Sai rap do hami na jolo sering. Molo adong angka lalap-lalap nami. Jadi, au kecewa do di hata ni guru kuria nangkin i, ndang sada roha molo. Hape molo huingot lae na inang, na burju do. Angka na tu angka gelleng tu angka dakdanak. Dipangatur di mana sude denggan do sude. Jadi oke, na ndang pola ganjang dohononku. Ingot hamu ma angka poda na pinasahat ni angka tulangmu, angka na mangkaholongi hamuna. Sai anggiat ma di pudian ni ari on, lam tu sada ma hamu. Sude pinompar ni ibotongkon. Asa denggan ngolu-ngolumuna di joloan ni ari on. I do pangidoan nami sian tulangmuna Panjaitan. Jadi, songon i di hamuna na mardongan tubu. Las roha niba dipature-ture hamu denggan pardalan ni acara on. Sai anggiat ma lam ditambai Tuhan angka pasu-pasuna di hamuna. Jadi, songon hata poda, hata sipasingot na mangkaholongi hami nangkin tu hamuna pangidoan nami, songon hata ni pasangadoran nami, tutur ma inna dur, tio ma inna lote, angka hata pasu, hata poda na pinasahat ni angka na mangkaholongi hamu, angka tulang nang angka tulangmuna, hulahula ni bapamuna, hapu hamu ma martonga ni jabu. Jadi sahat ni solu sahat ma tu bontean tu Tigaras. Nunga sahat iboto nami on tu inganan na so pinungka ni tanganna. Sai sahat ma panggabean. Nunga sahat dipasahat hami ulos saput, sai sahat manaputi na uli, manaputi na denggan di hamuna pinomparna. Sudena, sahat ma di solu, sahat ma tu bontean, sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Dibaen laengku, tua ma tangiang penutup. Nang dohot tulang nami Pardede. Andor so ampu hami raja nami, tarlumobi tu raja i hulahula nami Panjaitan, alamo hamu ma sitogu bulung-bulung naeng di inong nami naung jumolo saur matua. Nunga tung las roha nami tulang dohot di hamu angka tulang nami. I ma di naung pinasahatmuna saput ni inong nami on ulos parpudi. Andor so huampu hami raja nami dohot roha nami, asa singkop hujalo hami na pasu-pasu i sian hamu marhite angka tangiangmuna. Manang songon dia pe jolo ro ma angka berem on manjalang hamu na tulang nami dohot na tulang nami secara khusus ma tu Panjaitan. Sama, ya. Halo na tulang sai, iya. Jelas ma rohana tulang. Tarlumobi di hamu raja nami, hulahula nami Panjaitan dohot Sitorus nang tulang nami Pardede. Di naung dipasahat hamu angka adat paradaton i tu hami, tarlumobi ma tu inong nami di bagasan tingki on. Laos marhite i ma raja nami dipasahat hamu nangkin hata poda, hata pasu tu hami anakkonmu. Secara khusus ma tu pomparan ni ibotomuna on manang na borumuna on raja nami. Anggiat ma antong di nami marbinege Amanta Debata, disahaphon ma i tu pomparan ni inong nami naung saur matua on. Asa dapot songon nidok ni hamu angka nangkin hulahula nami, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo, nunga gabe inong nami naung saur matua on. Marhite tamiangmuna angka tulang, gabean ma hami angka anakkonna na umposo. Alani i ma tulang di naung dipasahat hamu angka hata pasupasu dohot hata gabe tu hami. Asa dapot ma tutu songon nidok ni natuatua, tutu ma inna duhur, titio ma inna lote. Hata gabe, hata pasupasu na pinasahatmuna tu hami. Pasahathon ma Amanta Debata, unang ma muba jala unang ma mose. Asa huampu hami ma hata panggabean i raja nami. Hata ni na matua do na mandokkon, harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di hata gabe, hata pasupasu na pinasahatmuna tu hami, saluhutna secara khusus tu pomparan ni inong nami on. Asi ma roha ni Tuhanta, huampu hami ma hot martonga ni. Sahat tu solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta, paradatonta di manogot on, di parmompoon ni inong nami on. Sahat ma na uli, leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma na tu panggabean. Sidok boti ma hami sian bona ni hasuhuton marga Pasaribu. On pe hupasahat hami ma tu hamu tulang nami dohot hulahula nami, dos ma hami manutup. Roha na sumurung. Mauliate Tuhan, hupasahat hami apala di bagasan manogot on. Tongtong ro hupalalok hami denggan ni basami dohot holong ni roham. Na tongtong na mangiring jala mangaramoti hami, tongtong dope di bagasan holong ni roham. Ale Tuhan, di bagasan manogot on, i ma acara parmompoon namboru nami naung jumolo ro mandapothon Ho. I ma naung masuk ibana Tuhan tu ngolu arumana na so pinabalitaan. Sude barisan hasuhuton, ndang be na tinggal be songon on. Ndang tuson manggora on, mik sian an. Betamu ma, betamu, betamu tusan. Sude hasuhuton. Pahompu, anak, parumaen, hela, boru. Natuatua ni huta nami, manang na secara khusus na dipabangkit di Serikat Nabodari, Ketua Umum, asa tarpatupa nama sadia ma ulaonta acara on, asa huboto hami. Gabe ma, iya. Parjolo, amasi sian padua ni suhut. Laos manjaha jujur ngolu ni inanta na tapadopadop on. Dung simpul i masuk ma tu nomor 2, manjaha mambuat tua ni gondang ma hasuhuton. Patoluhon masuk ma hita tu tertib acara di panjangkonon ni horong hulahula. Parjolo ma i hulahula Panjaitan Sitorus. Paduahon tulang Pardede. Patoluhon bona tulang Samosir Pangaribuan. Paopathon Bona ni ari Raja Gukguk. Palimahon tulang na robot Simanjuntak. Marudut ma muse tu panjangkonon ni hulahula na martinodohon. I ma parjolo Hutapea, Laguboti, Siburian, Dayak, Panjaitan, Sinurat dohot Marbun. Masuk muse tu hulahula naposo, i ma Pardede dohot Saragi. Dung simpul di panjangkonon ni hulahula, masuk ma hita tu acara paonomhon di panjangkonon, i ma di simatua ni boru, i ma Hutasoit dohot Jawa. Laos mangihut ma muse tu simatua ni pahompu, i ma Minang. Dung simpul i amang raja, masuk ma hita tu haroro ni pariban ni hasuhuton, i ma na mangalap boru Panjaitan, Strip Sinambela, Simanullang dohot Sibuea. Laos marudut dohot pariban, i ma boru Pardede. Pasiahon masuk ma hita tu STM. Na parjolo ma i STM Kristen manang na STM Huta na niihuthon inanta na saur matua on, dohot STM Borbor Strip Naimarata. Pasampuluhon masuk ma hita tu acara huria tetangga, i ma GMI Cinta Kasih, GPdI, HKBP Sosial dohot HKBP Tanah Raja. Na 11-hon masuk ma tu acara panjangkonon ni dongan sahuta, Strip Ale-ale dohot pemerintah setempat. Dung simpul i, pasahat hami ma partingkian tu hamu, i ma hulahula Panjaitan Sitorus dohot tulang Pardede, laho paompuhon ulaonta tu hasuhuton marga Pasaribu. Laos diuduti ma muse mangampu ma hasuhuton. Baru pe masuk ma hita tu acara huria, i ma HKBP Parsaoran na Uli dohot seksina. Tarsongon i ma amang tertib acara na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, i ma di parsaurmatuaon ni inanta Ompu Ria boru Panjaitan. Dison jongjong hami hasuhuton marga Pasaribu, pomparan ni ompunami Raja Borbor Naimarata saluhutna rap dohot ianakhonnami. Marhata huasi ma hami di ulaonta, di ulaonnami di bagasan sadari on. Tangkas so naung binerengmuna naung jumolo saur matua inongnami na huhaholongi hami sian tongatonga ni keluarganami. Alani i amang raja, inang soripada, sian hami bona ni hasuhuton marga Pasaribu, mangido jala mangelek marsomba ma hami tu hamuna asa boan hamu ma di bagasan tangiangmuna. Asa anggiat tarapul rohanami di parsaurmatuaon ni inongnami on. Anggiat nian on di pudian ni on mangkorhon angka las ni roha di hami secara khusus ma di pomparan ni inongnami on. Amang raja, inang soripada, on ma dalannami mamboan natuatuanami on tu pogu ni alaman marantaran na biang. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami nuaeng dohot na boi huulahon hami sian hami bona ni hasuhuton marga Pasaribu, di angka hahurangannami dohot halebihannami, marpanganju ma hamuna di hami, asa anggiat tu angka na ro nian boi lam huulahon hami na dumenggan di tongatonga ni luatta on nang di tongatonga ni keluarganami. Alani na mangido ma hami tu hamuna amanta raja dohot inanta soripada, tarlumobi ma tu hamu hulahulanami, marhitehite parsaurmatuaon ni inongnami on, asa boan hamu ma rajanami hami di bagasan tangiang, asa anggiat dipasupasu Tuhanta torop maribur angka pinomparnami tu angka ari naeng ro. Jala na bona angka punguan Latio hami dohot Apapagana na lomak, di na laho manguduti ariari ni ngolunami, marhitehite angka tangiangmuna hulahulanami dohot angka tulangnami saluhutna. I ma elekelek pangidoannami amang raja dohot hamu inang soripada. Asa tongtong ma ulaonta on di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Molo tung songon i pe nang hata huasi na boi hupasahat hami sian hami paidua ni hasuhuton, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Boti ma. Jadi sahat ma sonari tu acara panjaha jujur ngolu ma. Ia ompunami, ompunami anak lima. Na parjolo ma i Datu Songkal, na paduahon Panahatan Bintang, na patoluhon Boru Simangkang, na paopathon Datu Dalu, na palimahon Raja Pinenta. Ia na tu hami, i ma ompung nami Raja Pinenta. Ia anak ni ompung nami Raja Pinenta opat, na parjolo ma i Guru Humurhumur, na paduahon Pandungeng, na patoluhon Panengges, na opathon Nahor Hulahuta. Ia na tu hami, i ma ompung nami Guru Humurhumur. Ia ompung nami Guru Humurhumur on anakna lima, na parjolo ma i Mangaraja, na paduahon Marterik, na patoluhon Martin, na paopathon Mangadang, na palimahon Sintua Tolang. Ia na tu hami di bonta i ma muse i ma na margoar si Mangadang. Jala si Mangadang on anakna pitu. Ia anakna pitu, na parjolo ma i si Albert, mangalap boru Hutapea. Na paduahon Algiber, tu boru Kalimantan. Na opathon si Billy, i ma na mangalap na parjolo boru Torus, na paduahon boru Panjaitan, i ma na tapaadopadop laos tangna di jolonta on. Na paopathon Sonang mangalap boru Siburian. Na palimahon Pendi mangalap boru Panjaitan. Na paonomhon Ludin mangalap boru Marbun. Na papituhon Johnson mangalap boru Sinurat. Ia inanta na tapaadopadop di jolonta, i ma laos tangna di jolonta on. Tubu ma on di tanggal 26 bulan 12 tahun 1952. Jala monding ma inanta on tanggal 19 bulan 5 tahun 2021. Marumur ma inang laos tangna di jolo on 69 taon. Ia inanta laos tangna di jolonta on, na parjolo sian na boru Torus sada ma dakdanak, baoa, mangalap boru Pardede. Na paduahon i ma sian tubu ni inanta on, opat ma dakdanak, sada ma i baoa, tolu ma i boru. Ia na margoar si Albert, si Elfredi, mangalap boru ni raja i, boru Saragi, sian huta Marindal. Jala dibasabasahon dakdanak, dope sada dakdanak. Ia boru si nomor sada, marhamulion ma on tu anak ni na mora i, marga Simanjuntak, jala dibasabasahon ma onom dakdanak. Ia boru si nomor dua, marhamulion ma on tu anak ni na mora i, marga Hutasoit, sian huta Sialang Bua. Jala dibasabasahon Tuhanta do di iboto nami on dua dakdanak. Ia boru siampudan marhamulion ma on tu halak Jawa. Jala dibasabasahon Tuhanta ma tolu dakdanak. Jadi, pungu ma sude pinompar ni dainang na tapaadopadop on, lima ma i, dua ma i baoa, tolu boru, lima, tamba ma hela dohot parumaen 10, tamba ma muse dohot angka pahompu dohot nini 15, pungu ma sude pinompar ni dainang on 25 halak. Jadi molo tung adong pe na lobi hurang di panjouon nami manang na di hatahonon nami di riwayat hidup ni dainang na tapaadopadop on, hami parjolo minta maaf, sai asi ma roha ni Tuhanta, sai ditambai ma tu hami habisuhon, asa boi anggiat lobi ummalo hami sian sonari. Molo tung songon i pe na boi tarjaha hami, mauliate. Jadi mauliate ma naung hupabotohon hami. Hansit do hami di hajolmaon dohot di sinadongon. Alai anggiat ma nian raja nami nang soripada angka tulang hulahula nami, marhite ulaon nami, ulaonta di bagasan tingki on di parsaurmatuaon natuatua nami on, mangido mangelek ma hami, marsomba ma hami tu hamu. Boan hamu ma di bagasan tangiangmuna, asa anggiat di pudian ni inong nami on dapot angka parbagahan na lomo na laho salongon nami. Tio i mual na naeng siumuon nami tu angka naeng ro, asa laho martambatamba hami di hami las ni roha tu angka ari naeng ro. Molo tung songon i pe raja nami na boi hupatorang hami nangkin, songon jujur ngolu ni inong nami on, i ma na boi hupatupa hami di angka na hurang lobi. Songon na didok ni anggingku nangkiningan i, hami minta maaf ma, marpanganju ma hamu tu hami. Boti ma. Dang do hita, alai hubege hami ma jo, pala paima soara sian raja i dohot sahuta. Jadi mauliate ma di hamu. Luat na asing sian luar ni huta on. Asa dos tahinta laho mambuat ni gondangta. Tarlumobi tu hamu hasuhuton, hubege hami jo soaramuna. Sidok boti ma hami angka anggimuna naung dison. Hami Ompu Ria boru Panjaitan on. Rajanami, hubaen hami pe ulaon on ndang na mangkatindangkon sinadongan hami. Alai anggiat marhite ulaon on, mardinangi marbinege Amanta Debata marhite angka tangiangmuna, angka hulahulanami saluhutna, ditambai Tuhan di hami angka pasupasu tu angka ari na naeng ro i. Alani i, hupangke hami ma jo tingki on, amang raja dohot hami inang soripada. Asa huboan hami jo tu gondangnami. Molo tung adong pe annon na hurang lobi di parulaonnami di bagasan sadari on, tarlumobi tu hamu natuatua ni hutanami, rade do hami manjalo angka tirotiro sian hamu. I ma jo hata huasinami andor suhut hami tu gondangnami. Sian hami bona ni hasuhuton natuatua, balga i na tiang i ruma, balga tiang i sopo. Nunga gabe inongnami longsor matua on, martangiang hami tu Tuhan, anggiat ma tong gabe hami angka suhut na umposo. Alani i amang pandenami, ala sian Debata do saluhutna nasa na adong na tinompana di portibi on. Jumolo ma jo amang alualuhon tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pandenami. Ala dison do angka amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo tarlumobi hulahulanami. Asa anggiat marhite ulaonnami, ulaon parsarumatuaon ni inongnami on, diboan nasida hami di bagasan tangiang. Asa boi mardalan ulaon on sian na mamungka sahat tu na mangujungi di bagasan dame dohot las ni roha sian Tuhanta. Alualuhon ma amang tu amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma amang pandenami. Ala torop do dison angka na mangkaholongi hami, amanta raja dohot inanta soripada dohot angka na hinaholongan ni rohanami. Di na ro nasida di pesta parsarumatuaon ni inongnami on. Asa saluhut angka na torop on mamboan tongtong di bagasan tangiang. Asa anggiat mardalan ulaonnami on denggan dohot di bagasan holong na sian Tuhanta i. Alualuhon ma tu angka situan na torop. Mauliate ma amang pandenami. Alani naeng botoonnami ma tuan di gondangnami, andorang so huboan hami. Hata ni natuatua na mandok, asa Sianjur i na mulamula, Sianjur mula tompa. Baen ma amang gondang mulamula i, laos hupadomu ma tu gondang somba.